Samwng Kaham Twi Samwng hai di dewasa ang nongni bagai kaisa topic tui himani kaitoni Nukna Twi ango video release ni tongpano ma tuka tamne kaitor sa Norok saya ta phrendi Norok agothoge samungno ta khlai je sokat manmani kokno sengsai manana angtangi okok matuka Samwng Kaham ni kok hinei elambago Mathai sima Nukna Kaham chapter 6 verses yango 1-2 yango purjorang jotoni ingli poribando gai aboni slai sekang mose sananayo je tabu kaitoni mungoi gabang phola kathar manai rok borok tam khlaika mane uje hamia nai thane rok borok video khai publish khlaio mane borok borok hamia chini sekang borok publish khlaio bujika kok wngkha mane aro hamia kolomjak phano thangka borok video tisane video viral khairi ryu beba aje sorry hamia borok saimia video man tisane mania ulo diary jak yaklong ga Bui Nukna Hinkhy aje sorry barinen lachima sisa ungu wanchung di je video khaitone rok ang abon tei no video ma salamka beba bible le kaitor okok sao husungdi Bui Nukna Twi Norok lukuni biskango Samwng Kaham ta khladi Norok abahai khlaike chukna hani Norok ni phani aroni mungsa pano sokat manglak hini sao number 1 2 verses 2 aboni bagi phatar rok thumno rogo tei lama rogo khlai tui kri rok no phurunung kaham kham ta budi borok no kaham hinanung hinise borok abo khlaio okok no muitu narokti borok sokat mani paikha tamke nung kri rok no phuru nini yagra yak tamo khlai nini yaksi yaksudu sawita mandradi hake omo tep sake khlai jaknai si hake nung tep sake khlai mano nuknai nuphanono sokadrnai ni bible sao gaun bage angu takok somrok nan koinani muchungo norok surimani abo kahamno phiaba norok video khai norok video rui viral khai tungna monong ni bagai norok cha chai wanchuk naidi tamni hingen kai bible sao je nung Samwng Kaham khlaimani abo tep sake khlai di hinsao tamni hingke ulo nung aboni majra mani mano tamke borokoni dhanio kaiden muya hamnani bagi thango hingke nung bini bo hacha hamya ko pungchani video dawai bini bagi video rui tong hingke bini lachima jinga kaisa haya diban hingke te kaisa hingke tamo Bui Nukna borok video ta khlai hino borok ni video rui viral khlai tongo gaboni bagi takhuk tei bukuk som norok je thangai surina rokbo ama hai surima jaga rogo husungdi tamke phola kathar jotoni sagno tongo pheba purnaisa kaitor kaisano haibno phola kathar kubuya abo kisa sai to geinai asuka hambai।